Tuh, seger nih di depan nongkrong. Oke, ngopi dulu lah. Rokok ya? Nyanyi apaan yang enak ya? Bodoh amat ah. Aku di sini untukmu, sekali lagi untukmu, ku bawakan rindu yang kau pesan. Aku di sini untukmu, sekali lagi untukmu, ku bawakan. Yo, yuk bang. Kliwon. Waduh, kagak ngeliat dah kita bang. Mana tuh orangnya, gue cari-cari. Tahu udah, baru bat keluar nih tadi barusan saya duduk nih. Udah dong, cari dulu ke depan. Oke. Bang Kumis. Apa Nuno? Pengen banget. Hei. Iya bang. Lihat gua gak? Oh tadi ke warung no bang. Ke warung? Iya. Lama banget suruh beli kopi. Coba samperin aja no, coba ke warung. Iya. Lagi ngapain emang? Lagi main gitar nih. Sombong amat. Hey, Miss Ben. Woi, iya. Eits, jaga jarak, Mol. Oh iya, biasa main gitar. Di mana lu? Di depan, Mol. Ayo, lu masuk yuk. Iya. Duduk, Gel, ini Gel. Ini tadi kan. Dari tadi gua, bro. Iya. Kopi. Mana Gel, hujan-hujan begini? Biasa, Miss Ben. Miss. Gua di depan. Oh, di emang gue sengaja mau ke lu. Oh, mau ke gua. Oh. Lu biasanya mau Usok mana? Tahu dia kemana sih? Biasanya dia lockdown lah. Oh, di rumah kali ya? Iya. Di rumah aja, hashtag di rumah aja. Udah apa nyanyi, Miss? Jangan jangjing aja. Nyanyi apaan ya? Lagu barat. Sosokan lu makan pakai tempe aja, sosok barat lu. Udah lu mainin lagu barat. Lagu barat. Coba gua pengen lihat, gua pengen denger sama gua. Boleh tuh, boleh. Kayaknya jangan lebih Inggris ya, nggak bisa gua. Sobat Inggris itu ntar kayak ibu-ibu yang lagi viral, orang lockdown Jakarta lockdown. Maksudnya apa nih di ibu ya? Gua juga nggak ngerti. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Apa bisa emang di rumah aja? Gua mah lagi ngikutin program pemerintah aja nih. Hashtag di rumah aja ya kan. Ini mah baik. Iya. Alias itu stay at home. Stay at home. Apaan stay at home? Oh, stay at home. Iya, itu dia. Kan kita kan bodoh. Kan kita kan orang Indonesia. Oh. Tulisannya emang bener gitu. Iya, stay at home. Oh, iya bener. Kita ngikutin tulisannya aja. Kali ini lu bener nih. Kali ini lu bener. Nggak ada salah kaprah lagi.